For today's video guys, manguha mig saging, magtaga og saging diri sa lasang. Inaana na siya guys. Oh. Gulang na din na Noel. Wala na hinog ano. Katundan. Hinog tundan? Oo. So naigulang guys. Tuba. Oh. Ha? Tuba. Tuba pa tong saging oh, nahinog na. Mupadulong na diri Noel. Gamay? Pato ya. Ha? Saging ba tundan pero Ganon siya mag-cut ng ano guys. Saging. ay puro na lang to nato. La. Guys, so guys. Maduol ta guys. Kumalanta ta sa saging. Tara. Sarap to guys, saging. Ini anak warna na prito, nagtututo.